Nekkini kkreɣ-d deg twacult tineslemt. Baba yella d limam, yella d ccix n lǧameɛ, yella d axuni, yettdekkir ɣef Muḥemmed. Yemma diɣen tella d tineslemt, la famille irkelli, xwali, ɛmumi et tout, mais surtout baba. Baba yella d ineslem-nni aquran akken i neqqar. Semhan seg wasmi tella d tilemẓit, tella tetteddu ɣef leḥsab n tineslemt. Almi d-ilḥeq wass anda tebda tettcikki. D acu yennulen aṭas, d acu ijerḥ-iyi surtout, ijerḥ-iyi mliḥ mliḥ, mi ara yi-d-yini baba, wissen ma ad kecmeɣ ɣer lǧennet. Nekkini ma ttwaliɣ akkenni, yettɛawan imeɣban, yettɛawan tuǧǧal, igujilen, iderɣalen, yettɛawan-iten irkelli-k-id. Amek yettdekkir, iḥemmel Rebbi, yettẓalla iḍ d wass, amek annect-agi irkelli yettruḥ ara lǧennet, ar ɣur-i d awezɣi. Ar ɣur-i mačči d lḥeqq, annect-nni irkelli yettɛettib, meɛna ur yelli ara sûr belli ad yekcem ar lǧennet. Ad ttruɣ, ad ttɛeggiḍeɣ, ad s-qqareɣ ala, nekkini d baba keččini ar lǧennet ad truḥeḍ, c'est pas normal et tout ça. Donc, akken i yetbeɛ-iyi wannect-agi almi meqqreɣ. Meqqreɣ, mazal qqaren-iyi-d, ih, axaṭer ttcehhiden akk s baba. Ih, baba-m yerna wissen ma ad yekcem ar lǧennet. Ccek-agi issaweḍ-itt armi tettmuddu isteqsiyen i yiman-is. Tettimwani-yi-d, tehder-iyi-d f Lmasiḥ, yiwet d tameddakelt-iw. Après, nniɣ-as, yelha et tout, mais mačči nneɣ. Nekkni ddin-nneɣ d lislam, tamasiḥit n Iṛumiyen, mačči nneɣ nekkni. Après, tefka-yi-d la Bible, umbeɛd qqareɣ-tt, mais s tuffra. Umbeɛd mi ara yi-d-yaf wergaz-iw, yettnaɣ-iyi, yeqqar-iyi-d acu ara teqqareḍ la Bible, as-iniɣ i baba-m et tout ça. Après ad tt-ffreɣ, après ad tt-id-ddmeɣ, après ad tt-ffreɣ kan akkenni. Iwweḍ-d lweqt anda Semhan truḥ ɣer Fransa. Dinna iḍra-d wayen i tt-iswehmen. Mi d-yewweḍ nruḥ-d ar dagi ɣer Fransa. Yella lɣaci akkenni, irkelli-k-id, iruḥ-d yiwen directement icerreg-d irkelli lɣaci-nni, yefka-yi-d la Bible. Lxuf ugadeɣ, parce que argaz-iw iqqar-iyi-d acu ara teqqareḍ la Bible, mais quand même, tuṭṭfa ṭṭfeɣ-tt-id. Le fait icerreg-d akk lɣaci-nni, yefka-yi-d la Bible, amzun akkenni d le Seigneur i d-iruḥen, Sidna Ɛisa i d-iruḥen, yefka-yi-tt-id. Akkagi. Mi ɛeddan kra n wussan, Semhan ihder-as Sidi Ṛebbi deg yiwet n targit. Am akken i nella deg lemqam. Deg lemqam anda nettẓuru irkelli-k-id, yella lɣaci, ccɣel n tɛacurt. Yella lɣaci irkelli-k-id, umbeɛd yella gma, cfiɣ kan i gma. Yella deg targit-nni. Après, neqqim kan ciṭuḥ kan mi d-teffeɣ-d tɣirdmiwin akk d izerman deg lqaɛa. Après, medden yakk xelɛen irkelli-k-id, nettazzal irkelli, nettenṭig irkelli-k-id. Après, nekk akked gma nerwel-d. Nekkni nella deg udrar, nerwel-d ɣef ukessar akkagi d luḍa. Après, ufiɣ-d dinna yiwen uɛudiw. Yettarǧu-yi dinna. Yiwen yeẓra ara d lqelq kan, ur t-walaɣ ara akkagi. Iɛawen-iyi-d, uliɣ ar asufella uɛudiw-nni, isels-iyi-d abernus amellal. Ruḥeɣ akken isufella uɛudiw-nni, d ṭṭlam. D ṭṭlam, ur ttwaliɣ acemma, xelɛeɣ ar ɣur-i d cauchemar, mi leḥḥuɣ akkenni, leḥḥuɣ, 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 leḥḥuɣ di ṭṭlam. Almi après walaɣ yiwet taddart d tiftilin, tesɛa la tiftilin dinna. Umbeɛd kkseɣ akken ciṭuḥ aɣbel, nniɣ-as dayen qrib ad d-awḍeɣ. Taddart-nni, tura akkagi, deg ṣṣeḥ akkagi, d taddart-iw, d lkarti-inu, anda zedɣeɣ. Umbeɛd, mi wwḍeɣ ɣer dinna, ar taddart-nni, ufiɣ-ten akk ttarǧun-iyi. Wwḍeɣ am yelli-s ugellid, yerna d ṣṣeḥ d yelli-s ugellid, yelli-s n Sidna Ɛisa. Wwḍeɣ ɣer dinna, après, imi d-rseɣ ɣef uɛudiw-nni, ruḥeɣ bac akken ad lliɣ tala. D abrid akk amezwaru. Donc, deg tala-nni, lliɣ-tt, ffɣen-d mačči d aman, mačči d aman akkagi, d aman akka mi d ak n ṛubini, mi d aman lfeṭṭa, ccɣel lfeṭṭa akken i d-yetteɣlay. Imir-nni kan, Semhan tefhem lmeɛna n targit-nni i turga. Imi tgreḍ tamawt, Deg targit-agi-inu, llan izerman akked tɣerdmawin. Yenna-yak Sidna Ɛisa Lmasiḥ, xas ad telḥuḍ ɣef tɣerdmawin akked d izerman, ulac d acu ara k-yaɣen. Yella yenna-yak, ad k-sselseɣ abernus amellal. Yella deg ṭṭlam, uɣaleɣ-d ar tafat. Ffɣeɣ ɣer tafat akked waman. Aman, Sidna Ɛisa Lmasiḥ d lɛinṣer n tudert. Seg wass-nni, Semhan teqbel Sidna Ɛisa Lmasiḥ deg wul-is d amsellek-ines, d agellid-ines. Yerna i tikkelt tis snat, Sidi Ṛebbi ibeggen-d tazmert-is di tudert-is. Mmi yella yehlek. Yella yehlek 5 snin, netta yettṣwani yid-i, ur d-ufin ara akk d acu t-yuɣen. Almi wwiɣ-t-id ar dagi, ar Fransa, iduwa diɣ ɛamayen. Almi d asmi i yeḥla, amek i yeḥla, yurga Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Yurga-t deg targit, yesseḥla-t, yenna-yas a Sidna Ɛisa, seḥlu-yi. Ẓẓal fell-i akken ad ḥluɣ, yenna-d yeẓẓul fell-i, tura ḥliɣ. Asmi t-rriɣ ɣer le rendez-vous-ines, ṭṭbib-ines yewhem. Yenna-d tagi d lmuɛǧiza, c'est un miracle. Parce que niqal tella lḥaǧa, une anomalie deg le rein-ines. Après, dayen, elle a disparu, disparu irkelli l'anomalie-nni. Ass-agi, Semhan teṭṭef aṭas di liman, yerna teṭṭef di tjaddit-is. Ttwaqenɛeɣ vraiment belli d netta i d abrid, netta i d tidet, netta i d tudert. Ad tebɛeɣ Lmasiḥ. Netta i yemmuten fell-i, yemmut ɣef lehlak-iw, yemmut ɣef ddnubat-iw, ur t-ttaǧǧaɣ ara. Sɛiɣ lehna-ines deg wul-iw, sɛiɣ lqewwa-ines daxel n wul-iw. Yiwen ur yezmir ad tt-yekkes. Xas ma yehwa-yas d amuḍin-nni i yeḥlan akkenni. Ad d-yini ad teǧǧeḍ Lmasiḥ, ur t-ttaǧǧaɣ ara. D lmuḥal. Ɣef wid i yi-d-ireggmen, i yi-d-iqqaren belli tnekreḍ laṣel-im, tnekreḍ ddin-im. Ur nekreɣ ara laṣel-iw, axaṭer laṣel-iw d tamaziɣt. Laṣel-iw d taḥurrit. Laṣel-iw d tamasiḥit. Donc, s zzux ara d-iniɣ nekkini d tamaziɣt, d tamasiḥit. Tesɛedda aṭas n lweqt di leḥmadi, di ccnawi i Sidi Ṛebbi Ameɣlal. Sidna Ɛisa yesɛa amkan d amezwaru déjà deg tudert-iw. Sidna Ɛisa d amsellek-iw, d lehna-w, d lferḥ-iw. S yis i ttedduɣ, s lqewwa-s i ttedduɣ. Ttedduɣ s lqewwa-s, ttedduɣ s leḥmala-s.